Laithana horo BJP ni prodan ni nukung khobai te khungtam nukung sbai sukrup khaijaka te pramotni samusida tangna rokbai abhaino koksil chamung sbai sukrup jakna rokni nukung ni bakhakte patimano thangi naikha hasni mantri Sujanto Chaudhary te jiraniani SDP nu khobai gobangma BJP ni adorok koktamana rogite saimanka opatimo laithangnai 2 January salmari bai gringjak khanai sbai sukrupmani logi tebo nokni rangchak rijak mani khonai rokbo talangjaka nei koksil jaka Patika jirania PS berkhobjak bina panite bas kobram chayo. Kamu, patimu. Ani no, miawo, poni dostawo, hainai, hamala khaipekya. Oke hamala khaimani bisingo, sungto kebo kere sung buma busa simise, ani sala sama satongo, ga sung maise hadrop, phakya kana bo bit sebai pekya, phakya doga sekaka, iko mobai sekagu bodoga. Ombai sekage aku yung kokangka yang tahabi malia. Porque ganti nok ti hapka ke mani ro khidar ba kya bokhok ba kya tugrok tarpore ka ano buna ma kya ano buna na chini u doga ksawoi mane angya sak slap ka la thabo ka erpore ka bo ani buai jik song tongo nogo an buai jik song kutung kata ang chibi siri khoka ka bor ongkhor haibe kya bo thang pa kya erpore ka o phanye ka tipramo thani borok no una o borok no ta ang siniwo kam kai no je phanye ni to Gangga bono to ekdom pura serai serken sini bini kuno bu khangori bo kerei bu khango thubjak bo kerei ang to bono sini bono ang romi rama kok sai roka kok sawe tamo hani mane bo urat baris buna nayo ano kata ang to kun sai malia tapore bo tipra mota raja da bono budi ni dagi ho mothani borok ba bo tipra ba si je motha tongani kangke tipra kicing tipra se motha thanto tongke tam ni bagus sungno tabuk tipra kicing tipra botan hamla khanya na borok si pati khayo ke tu nok tu khaya ble on nok ani nok gorib borong botong ni hai khanya na tabuk maka kuno rasenti be kerja ko ang kuno kerja boi ko meeting thani kang meeting thango boi ko pati ba sab khaya tong ba ang sajun yale pati khani ta hasa ka wo rasenti wo BJP ko sungka BJP no meeting ro himi tongo bising to sung to bono nu mo tha khayo ni khai khayo tu je borno to sungkun haradari to khnya bele tam ni bagi ba sungno banno ko phaiba niya judi soi anu bo owa thuma bermate ang na khangke ang ba thunyo thangkam blasa ka bo to ani busano to jarjan khlai klang thama kamu ano sala busa to phan bo sogya no nani busa an busa bo tongoro an busani bo khat distinct tal kawo nangja bo kun phan siasa phan bo sogja jaya bo kun bo khaime ang ka tang khani henu agir bonor ni kono bala suklai marak tar sung o charai be sung serai phangsini sung kok saya mani nu phano sung kok saya tai ko sung serai ro bole sung tam dor kanang ba kok sanani ka er pora se bomia hotati phaya am nogo ba hamla khari phayo ka tom ni bagai o tam ni bagai ba an nogo tam ang bo ba wa la ya subu sugla ya bonang sri besa bo hnya mu subu sabu hnya ai ningom ti raja pati khayo ba ti pramotha khayo ti be bona ang sama kere khnma kere ke botam ne an nok no ba hamla khai borok si pati khai nok to khaya na bole ka an nok tini tam ngo oma hai ngai bo tam karoni bo bok panya na ko ni mote ka pati khayo ni na oba ke ate khlai jaga bo oma hanyo bini bu khawang ka oma hanyo tai ko ka sung to meeting himni ka sung meeting thango misil hindi ka ang sajung to himya bole pati to minister family no na tam han sai klang ka ta bo bok jang mar na bok jang mani bo bebasta khanya ni da nei sai klang ka ang bo as khana sukliya tamu ka bo tamu saka ngo bising habi mani le nok bising go bo nok bising guru puru tamu saka ang khnali ya ni mo ani mu de gita de brama o parani mo baskupra kuno na kai kuno BJP wa kuno adong ro khong jaga kuno kre hamba ke je minister Sujanto Chaudhary ojaga phainai thangba ka borle tamro kini cycle khana bo sawo je thangmani aje mani khorosungma rog ang nayen omtirun chawo gangke je kesung kumani bang nayen nok tawana di omtirun saikang thang tang tong nong bagai omtirun ni chawta moya angan busano bil thago song ni nanya thangmani nain thangai phaimasi ko lamori jorse phaiku am so jago ho borok hanya chiri khoklai hanya mani ro bokhola chama kan togar gang kiri khar ka am se borok anu nugui difika difma pore ang kharma se boano hunu ningor podan khanya nya ningor biji podan nang ko khai tong mangala ningor tong mangala non bung ko rep khanya nya no bu thanai hai rai an busanin busa dipong no bu thanai bono tabo buskang no khangke guli ko bu thanai amti ro khne chiri khogei borok oro ko ani nogo sumani ro sabai ta himbai ke khorok busuk borok na borok motamuti bango tam kha ang side pa jon kang sinika ang logi no am hai got nang ma panang logi thana thang e pher kha kya
Thana FIR khlaimani khorok ni mungi khlaijak. Ang 5 joni mungwi sagaka. Tam rok mani rok khoting. Ani khat alna TV gangke doga rok joton sabai bai kya. Nok ni rang talang kha rangsan mandok toma talang ba kya. Gari dang tong sing jisib gai tong mala rang rok joton tong mani talang thang ba kya. Rang busuk rok mani rang rok nang kana. Rang gangke ani saka 15,000 hajong. Ge ani mani begam ka 27 tong. Ang rega ni rang thung man ta ang khos sabaya pu. Yam hatelam bro. Ge rangsang ni mani rok busuk. Rangsan mane ani totra ni sen tongo ge ko khunjuni tongo yastem duta tongo ge churi mane jor sata. Anwari busuk nuara. Amo ang basuk saime ata. Mane balo khaba mane Tei nok ni mani khani rok jotono bai mani amar total khorcho busuk no on mani nok ni chuti rok bai kan samani. Amo 70,000 rong ileng khana ani je mane je bai manita. Kuno nok rok soksa mano ko bahero. Nok ro saksa ya. Rompere sokpere rok. Rom persa emni dipika borano mangkhang kang ku khamu. Jodi ang ani busananya thangan busabo nogo nongkang ke borano nogo habi butharu. Pura. Sing buma busan thaikiamu. Aji boro rok ni rok kai. Bini bumung ka roki jano dipigi bising konai ke roki. Roki deborma. Boki tipramotho ni kuno poto to. Bina ama prathibaso nogor panchayat. Nini mu. An bumina deborma. Nini Ang bina pani panchayat ni porodan BJP ni.